Muaj los tus ko loo ua tauj cov rau hab mas. Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. Kwv txais to na las loo lub tis. Ua tav rau no, laus zog rau no. Cab tsis tau. Lawv saib tau tsis tau. Nhả nó ra, nhả nó ra. Nhả dây ra đi, nhả dây đi. Dây cổ, dây cổ. Dây cổ, dây cổ, nhả nhanh, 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 không chết đi. Không, dây cổ nó không sao đâu mà. Tuag tas xwb na. Neem no, kéo cái đuôi nó lên, kéo cái đuôi lên, nó ngửa bụng cái kia. Kéo nó đá nhá. Nó đang mệt. Cev has hauv kom cev has zam teev lawm tom ko. Cev has zam teev lawm tom ko. Saib tas. Ub, neem no cas mus ceev no no. Sib cab ne. Cas nim pw plas sab mos. Ntsawm lub taub hau no, ntsawm lub cev. Ho tias lwm thav. Ub, tus neem no xyov yuav mus tseem ua luaj ne. Tau, cas nim pw plas tau os. Cas nim pw nim plas tau. Xov tej kob mos. Ub, neem no mus tseem tag tag neem no. Kev no ib plas tau los. Tsis tau. Koob cab rau koob. Neem no tsis yub sab li no. Tsis sawv li lawm neem no. Lawv yog koj yog cev mas kuv tsis tau tas, tab mas yog yus cab mas tsis ntshai hab ne. Ua koj tes tsav rau koj hab mas. Cab sau ni plas rais. Cab nim haib nim hlub ib hmo tod tus no. Cab haib hlub ib hmo. Ces muab tso no ntshe tsis kauj tab tsau daim tau. Khi sab tid no, no tsis mus yob qau rau. Luj tus me txiv yog muab caj lawm na. Nram tsaus mus ntsib mus ci.